TTAADC haphangni bisingtwi tai TWF Central Advisor Committee ni member Momota Debbarma ni twidulma bai tini Durga Chowdhury kamio bubagrani hamjakmani mari khwtwng bagwi kha. 300 nukhungno bwrwi rok, 300 nukhungni bwrwi rokno o khwtwng bagwi jak kha. Salni pandao phai manjak phaikha TTAADC ni chairman Jagdish Debbarma, tongkha TWF Central Committee ni president Monihar Debbarma tai vice president Kajoli Debbarma ni khobwi Pabitra Bokti Jamatia tai MLA Swapna Debbarma songrok. Jora rwma bagwi chwng tini oro Durga Chowdhury para o chwng TWF Tipra Motha soho chwng sara Tripura rajyo o chini bubagra je jaga phano tongthu bini utuk bai chwng jotono bono logi riwi nai. Chwng tini bini samung khaimani kaham chwng bini logi tongo, chini sara Tripura rajyoni chini borok rokno chwng khwtwng simi phano baknai hwnwi nai, je chukmani hwnwi nai, bubagrano logi rwlaiwi nai, bubagra je Tripura sokni general bo, ADC bo, je rwthai borokno Tiprasa bukung borok, bukung bara bo tongo chini general ni bisingo bo tongo, ADC o bo tongo. A borok rokno chwng kunu rwngya phano ani hamjakmungni bisingtwi jotto Tiprasano ang khwtwng simi phano baknai. Aboni bagwi bwrwi rok je kunu jaga phano chwng onek chubaui samung khaio hwnwi nai, bubagrani utuk bai tini oro hajar hajar borokno bakjagwi tongo. Chwng je thini phano tongthu chini bubagrano chwng oro tongthu ma khulumo. Bubagrani samung khaimani khe belai kaham, kubui twi bo samung khaimani bagwi tini aswk jora agugwi chwng tini general hai rogo chwng khwtwng bagwi mano jotono chini bubagrani. Tini norokni obo to ADC da na general kwlai? Chini obo general. General. Bwswk jora tei norok khwtwng bakjakha tini lukurokno? Bwswk family rok bakha? Chini oro prai 200-250 moto hai chwng baknai. Chwngno borok rwkha prai 100 kg gatwtwi rwmano, chwng protekta borokno 500 khaiwi nai bagwi rwkha. Tangsani buj khaiwi nai. Kebo manya hwnya tei khe chwng rwnani hwnwi nai rwlaikha chini bubagrani utuk bai. Ang de, ang chini TWF ni sara Tripura ni advisor ni member ni Momota Debbarma. Ang o DC para o bo agini simi no phai tongo, general phano chwng kiriya. Chwngno je kunu jaga mano, chwng bubagrani bagwi nangkhe chwng thwi rwnai. Chini next generation ni bagwi chwng ja mamani khai thanai hinwi chwng tabuk bo kiriya khlai tongo. Tabuk bini bagwi chwng bini achaima dino bo chwng palon khainani bagwi chwng aboni bagwi thanai, bubagra kaham tongthung hinwi chwng bongni jething tongo chwng suwaiwi tongo. Aboni bagwi.